Ütle, mida sa teeksid, kui sa telet enam ei tee. Mida sa oskad? Sa ei oska ju midagi. Äkki peaks midagi õppima. See kõlab nagu plaan. See kõlab nagu kaks kangest. Koolipingis. See on hea plaan. Hea plaan. No hei, kalamees! Kuidas sul läheb? Mul on ühe korraliku kastme jagu seeni koos. Vaata, kui ilusad puravikud, ah? Tead, mulle tundub, et tänapäeval on kõik see asi mokas. Vaat vanasti oli nii, et läksid, viskasid õnge sisse ja raksaki oli kala otsas kohe. Tänapäeval mitte midagi. Ega see vanasti ka päris nii lihtne ei olnud. Ma mäletan, ma tulin mitmel korral tühjade kätega tagasi. Sina tulid tühjade kätega tagasi ainult sellepärast, et sa ei osanud kala püüda, mees. Vaat tegelikult pidid võtma korraliku rasvase ussi. Mul oli just üks lugu. Pani ussi otsa, nii kui vette viskasin, nii võttis kohe üks aaven kinni kohe otsast. Ma hakkasin välja tõmbama, nüüd on suur aaven oli, aavenast võttis omakorda kinni forell. Seda aru, nii kui paati hakkasin tulema. Sava külge hüppas auk kinni ja niimoodi, ja purel niimoodi. Ära lora, tavaline kalamehe jutt, Kristjan. Aga kui sa tahad, et kalad sulle paati hüppaksid, siis peaksime turismi tallu minema, sinna, kus kalu kasvatatakse. Tead, sumpades, sealt võtad kahvaga neid välja. Väga hea mõte. Teemegi endale turismitalu, kuule. Super hea mõte. No ega see nii lihtne ka jälle päris ei ole. Oled sa turismindust õppinud või? Kalakasvatust või talu majapidamist? No mis seal õppida? Lähme ja küsime, no kui raske see saab ikka olla. Seene sohti sööb hiljem. Praegu lähme vaatame, kuidas turismitalutus käib. Olgu. Tere! Tere! Rõõm näha teid, kangelased. Tervist. Seda, et me mõtlesime Kristiniga, et tahaksime turismitalu... Tulite meile puhkama? Ei, mitte puhkama, vaid me tahaks turismitalu pidama hakata. Jah. Aa, te tahate sulaseks tulla? Võt, see on juba mehe juttu. Meil tööd jagub ja jääb ülegi. Lihtsalt nagu kohe tööl hakata. Arvata ärja sarvist, kuule. Ei, oot, pea nüüd hoogu. Lihtsamad tööd saab tehtud, loomulikult. Saab maad kaevata, saab muru niita, aga ikkagi, et te tahate ju... turismitalu pidada, siis tuleb ikka õppida. Tuleb ju toidud valmistada, tuleb raamatupidamist teha, tuleb õhtu hilja ka traktoriga võib-olla sõita. Traktoriga me juba õppisime sõitma. Ja kombainiga ka. Ja tegelikult me õppisime ka süüa tegema, nii et me oleme juba valmis kokad. Jaa, näed, ongi juba õppimisest kasu. Aga ikkagi tuleb veel teada keeli, sest käib väga palju erinevaid rahvuseid. Ja samamoodi iga päev on ju vaja arvutiga tööd teha. Nii et infotehnoloogia on väga tähtis. Mis tähendab, et ma pean veel häkkeriks ka hakkama? Ei pea, Kristjan. Aga Word ja Excelit võiksid ju mõista. Kindlasti on tarvis ju kodulehte uuendada ja ka Facebookis tuleb infot jagada oma talu kohta. Nii, mida me kohe praegu siin Kopra talus teha võiksime? Igasuguseid asju. Õhtul tulevad külalised, nii et tulge mulle appi. Töö ootab. Nii, kus? See. See. Ja siit kõik. Et sinna. Tau, tervitus. Hüppa peale, panna lauad peale, ma viin sind ära. Ma lähen löön siin samas terassil paar lauda kinni, mul ei ole kaugi minna. Olgu, ma viin õunad ära. Kuhu? Alla, ait! See on nüüd parvesaun ja see tuleb nüüd õhtuks kuumaks kütta. Saate hakkama? Saame, ma panen ühe tiku. Selleks on vaja seda süüte vedelikku. Vaat, nüüd ongi linna inimene süüte vedelikku. Teed, kallis sõber, ma pean siin üksi jätma, siin kõigutab kohutavalt peal. Mul läheb süda peaks, mul tegib merehaigus. Ole, tule siia. Ma ei saa kahjuks, ma olen kaldal, lehvitan sulle. Ja nüüd lähme jäälinnu maija. Ja siin on vaja meil nüüd toad koristada, voodi pesu panna. Siin on 4 2 tuba ja 2 4 kohalist tuba. See võtab mul aega 10 minutit. Jaa. Linad peale, tekikotid peale. Õhtuks peavad olema voodid valmis. Ei oled nii lihtne, kui arvata on. Teedul on väga hästi, Kristjan. Sina nüüd natuke jääd jänni siin. Ma olen harjunud niimoodi vaba askeetlikult ütlema. Ma ei ole linadega üldse harjunudki. No aga on vaja ka inimesele siis tekikotti. Saab ilma, aga need on ilusid valged. Maha ei tohi lasta. Maha ei tohi lasta. Tuke lina ei ole sul ka väga hästi seal. Nii, Kristjan. Väga ilus. Said ka lõpuks valmis või? Oh. Jah, Teet, midagi ole öelda, sinu oma on ikkagi väga ilus. Kus sa oled õppinud niimoodi? Sul on kohe annet selle peale. Ja küll, aga see siis tähendabki Teet ainult ühte. Sina jääd meie turismitalus. Voodite üles tegemise peale, mina hakkan sauna tuld alla panema ja inimesi
seal saunas lõbustama. Võtta, aga kes raha vastu võtab? Mina loomulikult teed. Mina, sest et sa ei pääse siit tubadest välja. Siin on neid tube nii palju. Mul pole lihtsalt aega. Sul ei ole aega, sa möllas hommikust õhtun nende vooditega. Kristjan, tööle, tööle! Noh, Kristjan, täna tuleb hea uni. Tuleb. Jube mõnus on päev läbi asjatud väljas, värsk õhu käest teed mingit maatöid ja lõpuks tulevad kliendid veel siin kättpidi täna mõtlema, et aitäh sulle, Kristjan, aitäh! No aga äkki jääme siis üheks päevaks veel? Tead minu pärast kasvõi mitmeks. Ma mõtlesin, et turismitalu pidamiseks tuleb ikka mingit turismindust või talumaja pidamist õppida. Aga tuleb välja, et saame hakkama küll. Tead, Teet, tegelikult selle aja peal oleks pidanud sa ammu juba aru saama, et tegelikult on siin ikkagi mingi trikk sees ka. Jah, Kristjan, turismitalus tulebki teha väga palju igapäevaseid töid. Aga täna jätsime me tegemata hulga sellist tööd, mille jaoks tuleb ikkagi õppida. Aga kus kohas seda saab õppida Eestis, Merike? No Eestis on palju erinevaid koole, kus saab turismindust õppida. Teet, ma ütlesin sulle, et turismitalu pidamine ei ole lihtsalt selline, et pead endal mingid lehmi või kanu ja ongi turismitalu valmis. Siin on ikka nagu palju rohkem teha, nagu 10 korda rohkem asju teha. No aga mida mina siis sulle rääkisin? Selge see, mida rohkem tead, seda paremini pead. Turismitalu siis. Minu pärast sina teed või hakkad üksta puha kelleks, hakka kasvõi luuletajaks. Sinust saab uus kustav suits, palju õnne. Igal juhul mina hakkan turismitalu pidama ja tead, kuhu ma selle rajan. No. Ja mis sa arvad? Jõekaldale. Kujutad ette, kui uhke pereme järgi. Jõekalda turismitalu, Jõekalda. Kõlab uhkelt. Kõlab uhkelt.